Zodiac yapeza kuti apolisi asamutsa mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party MCP a Jesse Kabwira omwe awamanga mawa wadzulo kuchoka ku polisi ya Kanengo komwe amawasunga kupita nawo ku polisi ya Lumbadzi. Izi tapeza kuti zachitika chifukwa apolisiwa sakufuna kuti akuluakulu a MCP omwe awamanga kumapeto kwa Sabata yathayi akhale ku polisi imodzi. Mlembi wamkulu wa MCP a Richard Chimwendo Banda omwe apolisi awamanga lachisanu nkuwasunga ku polisi ya Kanengo pomwe Avutimbiko Mumba omwe anayima ndi mtsogoleri wa MCP pa chisankho omwe anawamanga lachisanu lomwero ali ku polisi ya Lingadzi. Pakadali pano wachiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko lino Alfred Chintere watsimikiza kuti Kabwira awamanga koma sanafotokoze zifukwa zake. Pali chiyembekezo kuti Akabwira Achimwendo Banda ndi Amumba awatengera ku bwalo la milandu kuti akawafotokozere zifukwa zomwe awamangira. Limeneli ndi lipoti lomwe lapezeka makamaka kutsatira kafukufuku amene wachitika. Nkhanitu imeneli pamenepa ndionera kuti apolisi amanga ndithu akuluakulu mikhulang'ona ya chipani cha Malawi Congress Party amene watu ndi a Jesse Kabwira monga tafotokozera muja, a Richard Chimwendo Banda komanso a Avutimbiko Mumba. Anthu amenewa akhale akunyamulidwa ku polisi ku khoti kuti akawamveretse kapena kuti akawauze milandu yomwe apalamula. Komabe tikumakamba mobwereza kunena kuti milandu ngati imeneyi, milandu ya ndale, mathero ake samadziwika bwinobwino. Zimatha kutheka kuti anthu adi anapalamula milandu ndithu koma chifukwa ndi anthu odziwika, anthu a ndalama zawo, komanso potengera kuti anthu andale kumangana kumakhala kovuta, milandu yake imangothera m'malere ngati makombola. Koma m'bale wathu akangoba nkhuku m'mudzimu amayamba kuona zilango m'mudzi momwemo, anyamata okwiya kumenya ndi zikwapo usati masewera. Pamenepo ndekuti akulowera nayo ku polisi nkhukuyo adanyamula m'manja. Kufika ku polisi nawonso apolisi sagawa kamba, amati iwe lowa mchitokosi, mwana wachibwana, mwana opusa kwambiri. Sanchedwesa munthu ameneyu mamawa akamunyamulira ku khoti ikumuwerengera mlandu wokuba nkhuku, nalo khoti silichedwa kuthamangitsa mafailo 2-3 days amponyera zaka 10 akakhale ku ndende akagwire ntchito yakalavulagaga. Pamene akuluakulu amenewo amene amakhala kuyendetsa boma lino nthawi zina akakhala mmenemu ndikuona chithumba cha mamiliyoni, amapakula atu mosaganizira mphawi amene akuvutika kusowa mankhwala, kusowa fetereza, komanso kusowa zinthu zina ndi zina, yemwe amakha madzi popereka msonkho. Anthu amene akapakula chithumba chimenechi milandu yawo sidziwika bwinobwino kuti kodi imayenda bwanji, komwe imathera angatiuze ndi omwewo amene amathetsa milanduyi. Izitu sikuti tingokamba nkhamba kamwa kuti tingofuna ticheze pamudzi pano, koma ndikukhulupirira kuti inu Amalawi ni mboni. Taonapo anthu andale ambiri akumangidwa ndipo amamangidwa mowirikiza, ife kumati apapa ndi zinthu zayamba kuyenda bwino, koma mathero ake amakhala odabwitsa, mathero ochititsa mantha komanso ozipatsa mafunso kuti kodi zinthu zake zimayenda bwanji. Kodi sitingatengere chitsanzo ngati mene achitira anzathu amayiko ena? Tiyeni mwachangu titengerane mdziko la China komwe sagawa kamba
kumeneko kuchita chiphuphu ndi wani kwacha ndikuwuzani chigamulo chake nchonyonga kudula khosi kupha ndipo samatengera kuti munthu uyu ndotchuka bwanji kapena kuti munthu uyu ndodziwika motani. Tingopereka chitsanzo kuti mkulu wina amene anali CEO wa kampani ina kumeneko adachita kaphuphu ziphuphu za ndalama za nkhaninkhani. Khoti lidagamula kuti mkulu amene amupeza olakwa ndipo chigamulo chake ndichonera kuti anyongedwe. Tukambaruza CEO yemwe anali mwini kampani yotchuka kwambiri ku Chinako, munthu wa ndalama zake zoti akhonza kupereka chinyengo kwa majaji kwa apolisi onse kuti mwina moyo wake ukhale pabwino, koma kumeneku amasogoza lamulo zina zonse zimabwera pambuyo. Tapangani subscribe, like, comment komanso share chifukwa pamudzi pano timabwera ndi nkhani zosiyana siyana. Nkhani ya meta kumanana pano ndiye kuti masankho akuchitika ife Amalawi Congress Party tawina kali ndiye mutu wa nkhani ili pano. Ndipo running mate ayamba kuonetsa kuti 2014 adayesa utibera 2020 ndi pamene kunakhanga ngati ambuye atibwezeretsa. Ndipo chimene tikunena ife Amalawi Congress Party ulendo uno sikuti wina afuna atibereso yayi. Ndekuli ena mukumanena kuti akuberani muli pampando, running mate anena kuti ayi sana atibere.